Maria Clara Lorenzo Lobregat National High School ya prinsipya yaman release mga printed capsulized self-learning empowerment toolkit na mga barangay hall. Uno el mga barangay hall amo el putik donde visible con cuantos mga mayores el taanda saka con el mga capslet del mga anak ta estudya na MCLL National High School. I-media mo! One module. Module dahil dito yung anak. Si, Oo. So, ¿qué tal man, ma'am? Kailang, Oo. So, unti taga si ma'am? Alya na kwan na zone 1 tumaga. Nason man tumaga pa to. Si, So, aki contigo, aki el contigo. ini anak kasi aki ya dali address. Aki dali address. Si, Oo. por eso, yan dahil kisaka. Oo. So, pila siya laman na con ustedes para sabi donde. Oh, di Si, si, next time, alya daw yung saka na tumaga. ba? Paano tumaga siya nito man? Si, si, alya yung saka daw next. I-media mo! Asigun con el Putik Team Leader del Grade 9, si Teacher Christine Arpon, imponamente el distribución y todo man también ta observa el mga health protocols. I-media mo! Anadayaan da, at least dyan is social distancing kay hindi ba sila tumpukan a pera. So akita men kami, siya na tamen kami social distancing. So we follow the protocol. At the same time, we are serving our students and So, parents. so, it's the first day. Yes sir, first day of grade 9. So, hasta cuándo usted? Every Thursday, 8 to 11, el grade 9. So, tiyan man other curriculum by grade level, sila tamen luego tarde grade 10. So, ayer yan start el grade 7 and 8. So, ara, ustedes el Yes, grade 9. grade 9. So, ¿cuánto ustedes me distribute ese día? Total. Per section, tiyan kami 40 to 41 student. So, aki 5 kami more or less 200 students. So far, in my case, na section din niyo, almost 80% kaya pwede sa KL module. Ah, temprano pa. Almost Yes, sir. 80% ya Opo. sa ligero. Yes. I-media mo! Na mismo tiempo, yareta también si Teacher Arpon, el mga instruction, tadale sila con el mga mayores, taanda sa el capslet. I-media mo! Module, man answer kel sila, el bata man answer, and then after a week, man submit sila el answer sheet kay dos set man kel, chane toolkit pati assessment kit. So, todo victa que ustedes? Yes, sir. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.